Ma pumaya Samoa lo fita tunga ile le yaso. Tiu te mawhaiva ese sa whea ngai ai. Ma lole ngā lulue, ma lole tau ata, ma lole onosai, ma lole loto titele. Vi ia le ali I lo tau soifua au auna, ma le soifua ngā lulue. Ai au mai au tau wanganga, tātou tāpua I whātasi I le atua I le nei Afiafi. Tātou tāpua I le atua. Se o tātou titāle. Whanau atu o mātou wanganga I la ua fio tama. Ina ia e fio mai ala I lo wanganga pa ia. O mātou mō o mia lava le mawhitanga le. Se I tapena ina o mātou tangata mō le nei sāminga. Na ia mawhai ei o na mātou whaia mea uma male tonu. Maanga tonu ai fo ilo mātou o atu I luma o whonga pai. Ia mātou whaia mea umalaba. Ei u atu le whaasilisili ina pēa o le vi inga o lo suafa. O no Yesua mātou titalo atu waini laba. Amen. O le whaitawina o fionga paia le atua. Tus whaitau mo le nei Afiafi. O le tus whaitau lava fo I lea o le nei aso. E feso I lona mata upo e tolu. Au te whaitawina ni nai whai upu. Whafonga o awhionga pa ia alo tātou wali. O atusa lea malona finangalo talu ana mua lava. Na ia whaia ia ke riso Yesu lo tātou wali. O ia ua tātou maua ai le whaamalos. Ma le ala e sao atu ai ma le loto tele. I le whaatua tua ia te ia. O le nei, o te ai o iatu. Awana I whaavai vai ina ua puapua ngā tia au ona o tō. Awa o le mea tau te mita ai le nā. Whaamanuia te le mai le atua. E ala le tātou whaitau ma whaalongolongo. Nisi o nā whionga pa ia. Ia te ia pēalo na lava vi inga e whaavavau lava. Amen. O mawhau whaunga whaale nganga. Suafa o le tamale alo ma le nganga pa ia. Amen. E feso le nam ta upo e tolu. Ia vea ma matua le whai upo e se fulu ma le tolu. O te whaita wina. O le nei, o te ai o iatu. Aua nei whaavai vai ina ua puapua ngā tia au ona o tō. Awa o le mea tau te mita ai le nā. O le au aua ma whauwhaunga ma whaitaunga o le nei asu. Puapua ngā mama malu. Puapua ngā mama malu. E le nā ma le laina e le sila fia. E le au kerisiano ma le au whaitautus pa ia. Le matuala I loa paulo le apostolo. I le tala ina o le tala le leia Yesu Keriso. O lona nau ina ia vave o na whaasala lau. Le tala le leia Yesu Keriso. Ma ia vave o na soo ai le lalolangi atoa. Ma mau ai tangata mo le malo le atu. Na ia savali ai ma mo e maila e fia. Na ia folau ai ma fe ausi. I vasa e tele. O le au na sa le manu. Pepa pole I lona lava soifua. E le whaalongolongo ti ngafo. E le mātau ma seifo I pe whaitau leang. E le solo muli puapuanga. Malu I tau o le olanga. E le fefe le tau whaamatau mai. A le fili maana au. O lana tusi whaala e au. I le e ka le sia I Efeso. Ina ia loto te tele ma whaamano losi I le tala le lei. Awana I whaavai vai, o na olona iai le whare pui pui. O puapua ngā ia nā fua o na o ilato. O e ua ta ua o tangata o nu ese. Na ia tau solo mua ai ma whi nau ma wai. E whaatala le le ina ilato. E tusa ai ma le fina ngalo o ke riso Yesu.
Na tutupu ai ese inga maona uso a apostolo. Na va ai le fonga va. Ma fai ai fa masinonga. Lea ua tau nuu ai i puapua nei. O lona winga. E le o se mea e masiasi ai le au kerisiano. Ai o se mata upu e mita ai. I le tala le lei a Yesu. E fia Paulo e. Ta ua o ia o le wi. Po o le au pito i titi o le au tala. Ai ua au pito sili o na malama. Mai loa mea lilo o le malo le atua. O le mafuanga lea. O le matua ofo ina atu o lona soifua. E whaatino ai le ngā luenga. Ma avea ai ma mea sua malie. Le whenga iai ma puapua ngā. Ma whainga tā e tutupu. Ma ali iae i le ngā luenga. Le whanau le atua le nei Afiafi. O le whiaule nā o le tala le leimo i tātou. O le whenga iai o le kerisiano ma puapua ngā o le olanga. Ona o le whiau o keriso. Ai maise o le whaatawa ina e le tangata o lona wala awina. E whaatupu ina ai le mamalu o le tangata whaatuatua. Ele o le whaamoe ia tātou wo e sa ili puapua ngā. Ai o le whitai iai o i tātou mo whaingatā. Ona o le ngā luenga ke riso. Ma avea ai ma mea sua malia i le loto o le tangata taritonu i le atua. Manatua. Tātou te le sa ili vi inga i le ngā luenga le atua. Ai tātou te ngā lulue ina ia vi ia le atua. Ila tātou whiau. E le i whaapito manu i atasi le whina ngalo o le atua. Ai na ia mana ia i tātou uma. I lana wha o la tanga. Wa ia wha o ngā ina i foi i tātou. I ti ute ma whaiva ese. Ua tātou iai nei. E wha o ngā ina aito mai ma ngā waa ese. Wa ia wha soa mai. Mō tātou tangata wha tau wa. O lona whina ngalo. Ia whaola ina i tātou. Ma ia whaola ina foi nisi tangata. Ono i tātou. O le whaatino ina o le tāwhi au. Ia i loa. O i tā ua o tangata whaola ina. O pōpua ngā tātou te whitai iai. Ma tutupu i le ngā ruenga. Ia avea lava ia ma mea sua malia ia i tātou. E lo i tau ina i pēa. Lo tātou ola ofo ina atu. Lo tātou wola whale whātua tua. E ala i lo tātou wala awina. Mana tua foi o ke riso. Na whita ia ila wa ia mapuapua ngā. E sili o na o ngā onga i le olanga. A ele i taitai o na whaavai vai ai. Pe tau fia ai le whaataunu ina o le whaoletanga. Mō tangata umalawa. Na pale i le mamalu ma le whaaya ina. Ona olona whaamaoni le ngā luenga sa whaatino ina. Le mamalu lea ua tātou ai i mea lelei. Ma tātou tiu ai i manuia o le atua. Ma tātou sapi ai i le mātanga o fia o lona alofa. A wā e whaamaoni pēa mo tātou. E peifoi ona pale ai Paulo. Whengai ai ma le ngā luenga ma le au apostol. Pale ai le au Missionary o e na whita i tunga i le tala ina o le tala lelei. Ua whapea foi o na tātou palea. A wā ua tātou ngāruru e foi i tātou. Mō Yesu ke riso, lo tātou alii, ma lo tātou whaola. Amen. Tātou pese, le pese e fitus fulu malevalo.
tātou whalatalata I le atua le tāru. E vi ia lava la ua fiolo mātou atua, mātou whafo I atu le vi inga lava I lo suafa. A wā ua mātou mana tunatu I le nei aso maona lava singa, e ma eulo walofa. Sa e tauto o luaina o mātou tangata taito atasi umalava. I lana fe au malana ngā ruenga sa whianga iai. O e sa iuta, o e sa ilitai. O e sa ngā lulua I whalewhai ngā ruenga. O e sa fe malanga I lunga o ala tere wababe. O e sa fe ngai maati nae. I tā pena pena I loto I whale, ma taftafa whale o a inga taitasi. O e sa fe ngai ma whono tanga. O e sa whea ngai ma tā alonga. O e fo I sa whea ngai ai ma whalawe lawe I le nei asu. Le ali ie, wa e male manuia, tiu te mawhaiva o tangata uma. A wawa e alofa I a Samoa maona tangata. I whe au ma ngā luenga sa whea ngai ai. Lea e male manuia fo I lea o le Tapuaiga. Ai lato uma o e o lo maulpolo o mātou whale le au mātutua. O lo pole whala maula mulila. O lo lato Tapuaiga. Ina ia manuia whaiva o tangata uma. Ia lea li ie whawhetai. O mātou tangata taito tas. E langona lea nganga whawhetai. Ona o lau foai ma lau whasoa I lo mātou wola. Mātou te fia e alanga le mativa ma le tango lima. Peita. O le lava e maua mea I o mātou lima. E iai ta mau ainga I o mātou tanga ma mātou ato. Le ali ie o lo e whasoa mai pea le leimo I mātou. Aso uma ma aso uma lava. Whawhetai, whawhetai, whawhetai te le lau. Whawhetai mō mea le leiwa e saunia pea mō Samoa maona tangata. Whawhetai mō le soasoani. O lo fi soasoani mai ai a tunu te tele o le lalolangi. A wale tau ati na eina o Samoa. Ai maise o le fi soasoani. Mō le pui puinga o le a tunu maona tangata. Ai le whaama ioti e peo na mātou wola whaatasi ai nei. Ia lea li ie, whawhetai I ala ese, ua mawhai ona e whailo mai I a Samoa, a wā se manuia o ona tangata. Ia lea li ie, whawhetai lo nganga pa ia. Wā o ia lava, musu ia I mātou, ina ia tonu masao mea uma mātou te whai. Wā o ina pea fōi I mātou e awa fionga pa ia. Ina ia mauti noa le ala mātou te sāwa wali ai. Ia tau atu lava I le ola whaavavau. Ai siri ai le whaafetai. Ona o lou manatu mai I le tangata. Na le tu una ai I mātou ina ia whano. Aua e whaola ina lava I mātou. Au ina mailo ala pele o Yesu ke riso. E whaola I le lalolangi. E le ngata iana ngā luenga whaatino. Aua whaapea lava fo. Le ofo ina mai o lona soifua. Ina ia ola ai le tangata. Na maliu ono a mātou wangasala. Aua toe soifua manu malo. Ina ia o mātou saoloto. O le saolotonga moni lea. Mo I mātou o tangata kerisiano. Ma e ua whātua tua. Whaamao ni lava I la uafio. E tu maua tu lava I la uafio. Le pule au ma le mana ato o malava. E o I le whaavavau. Mātou whātou ese ma whaamau lalo tama. A wā e ano anua. E le ma whaitau lia o mātou sise ma mātou wangasala. O taimi uma o aso uma o lo mātou wola. Ua le atangia ai le alofa o la uafio.
I o mātou fōlinga ma mea mātou te whai. Pūlea pēa le li o le lalolangi, se vaenga tele o mātou tangata le li. Le ala lava lea, o lo mātou tō I lalo pēa, ma mātou whaia ina pēa lava pēa. Whainga le li o le lalolangi māna au. Tōsoa ina I mātou I o mātou tu ina naunga, ma o mātou vai vainga. O iai lo fina ngalo le ie. A wawa ngalo ia I mātou lo mātou wala awina. Mātou tatalo le tua. E whaato ese ma wha maulala. Le alo sila sila mai a Samoa maona tangata. Mai lava I maunga te tele. Se ia o lava I maunga iti. I le malo. I le atunu. I le e kālesia. Mātou te whātua tua, o le toto pa ia o Iesu ke riso, lea na malingi I lunga o le sātau, o lea lava e whaamamai na ai I mātou, mātou e fusia atu I mātou, e mafuta malau a fio e whaamavau lava. O mātou wala au lea ie, ia e alofangia, whaamanuia mai a inga taitasi umalava, I totono si o mātou watu nuu nei. Whaamanuia mai nuu taitasi o malava o le nei atu nuu o Samoa. Mātou te talo, e te whaamanuia fo I lea li ie. Tangata malana o whianga iai, tiu te mawhaiva ua e tutofi iai I mātou. E le ngaso longa o aso lo mātou nei ola. Mātou te talo e te alofangia, le pale mia ma le kāpeneta, ia lātou fuafuanga alu mamau a wāse manuia lau tele o Samoa. Whapea foi le whātou whala ina. Fonga o le fono whapea le pale mene. Whamanuia foi I tamao le atunu u le ie. Iao le malo le sui iao. Whamanuia lau ufi. Mātou te talo. E te alofangia I lātou o lo ngā lue. A wā le taulawe ina o Samoa ma o na tangata I le whamaioti. O mata ngā luenga ese o le malo. Ai maise o tangata tai tō tasi. O e o whaatino ina le ngā luenga lawea. Ia whaamanuia tele la ufio. Whaamawhana ina I lātou o whea ngai mamai o le tino. A sili fo ina whaamawhana ina. I lātou o maua I whaanoa noanga o no le malanga le mariu ma le oti. Alofangia I lātou o tuli o lātou whaasalanga I le to ese. Ia avea lava whaasalanga. Maala lātou te whaatuatua na iai I le leanga. Ai te patau la I atu I la wafio. Ia le ali ie. Wa mātou te talo. O ai lava o mo o mia lau soasoani I le nei Afiafi. Pa I atu lo ao. Pa I atu lo ao wha mawhanawhana. Ma e la vea I ate I lato. Wha manuia I atu no uma. O e o lo alo lofa maanga le lei mai a Samoa maone tangata. Wha manuia I le toto o le nei atu no. Tu masara lau I tu e fia o le lalolangi. Tangata malana o whenga iai. E iai o manuia whaatasi ma I lato. Malu mai le nei Afiafi le ali ie. Taitaina pēa I mātou I lo walofa. E iai nisi o sauni a wanga luenga o le pō. Ia whamanuia la wafio I o lātou tiute. Tātou ma oe manuia ai le nei Afiafi. Se I tu pō, fola o mātou moenga ma sauni e malolo. Ia ofisa saina lo mātou wola whātau waa. I le mawhanawhana o a aota maa. Nisi nao a mātou te talo. E ofo I nātu whaatasi ma le ano anoa. O te talo le oa I o mātou nei loto. E whaia lava lo whinangalo. Awa lava o no sa mātou whaatau anau. Suafa pele o Iesu ke riso. Wa mātou te talo atuai nei lava. Tu mau mai lava I o mātou lunga umanei. Lunga o si o mātou atunu nei. Le manuia ma le file mu o lau fio le atua lo mātou tama. Le alofa sili eso Iesu ke riso lo mātou alii ma lo mātou whaola.
Ai a le mafutanga whai pea ma lau lava nganga pa ia. Nei se ia o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen.
Malama ilungalu ma ua whaafonga maua lo tātou tuto. O mai fo ona whanale ua le vātatea. Wa lo tātou vātapuia ma lo tātou to soifuela le tātou whaafatai. O le whamaru ma le whane tanga ma lo tiapelo to lo to soifua. Maisa lo mātou wola o tātou iei whiau ngā ruenga. O le rei fo ia Afiafi whaafatai le sunga le whaafekaiga. O le sa tō matawina. Le mai moanga lo tātou turu ma le kāle sia ala le Tapuaiga Afiafi le sunga le whawhekenga ia iona tana tupolo. Mana tulava whaimavi ngole tua, o le whiau fo le tala legu mana waina ia o maima, sosania ia wale tātou tāpenanga whanenganga. A le Afiafi le mai mo mai le turu, ia oele na whatai mau mai e tātou whasalaunga
whamalo atu le soi whomaruia. Na tu lava Samoa le ale tolo lowina o lo whanga, ia tau e na mātou whapito fua I moana sa mātou tala, ma whamalo atu lo mafu tabai I le nei ia. Whiawhia whai o le nai te mau e ngāsanga solitino, ia, mau e ore fia. A whai fwoi o nai, whe lava le tulanga lo iai o, malanga le maliu male oti wa whelo wa inga, ia e ala lava na tātou whanono le mafutanga le tino. A o le langi o lo tātou do moni e pe o na tau alanga le au whai ngā ruenga, tātou te taunu o mai iai, ia pēr whai tātou te, talia ma tātou salamo, ia ma whātou tō boni, ia Yesu Keliso balana whāo, tanga. Ne whewhia le ua tāpena mai a tātou whalinga, ia ua le rofsila fia le mamalo le tano. Mai a tātou whalinga nei whawhiwianga, ia ona toi taleo mai leo tātou whasalonga o le rea Afiafi. Notice from the Congregational Christian Church Samoa, Office of the General Secretary, Employment Opportunity. The CCCS Church is inviting applications for qualified individuals for the following position: To'omanga Officer. The successful applicants should be able to perform the following tasks: assist in the preparation of bank reconciliations on a monthly basis, assist drafting annual accounts, assist the preparation of To'omanga applications, responsible for the department's filing, responsible for the control of the department's stationery, responsible for preparation and dispatching To'omanga statements, attend to queries from Aulotu, any other duties as directed from time to time. Qualification, preferably diploma in accounting or relevant experience at least 3 years. All applicants need to provide verified copies of qualifications, a current CV, 3 respected referees and their contact information, plus a letter from your church minister. Closing date Wednesday 15th June 2022 at 4 p.m. Please address all applications to the General Secretary, CCCS Central Office, John Williams Building, 5th floor, Tamalingi Apia. Whawhetai, Reverend Mama Tautau Whau, Whailo Tusiawao e Whakasa. Notice from the Congregational Christian Church Samoa, Office of the General Secretary, Employment Opportunity. The CCCS Church is inviting applications for qualified individuals for the following position: To'omanga Officer. The successful applicants should be able to perform the following tasks: assist in the preparation of bank reconciliations on a monthly basis, assist drafting annual accounts, assist the preparation of To'omanga applications, responsible for the department's filing, responsible for the control of the department's stationery, responsible for preparation and dispatching To'omanga statements, attend to queries from Aulotu, any other duties as directed from time to time. Qualification, preferably diploma in accounting or relevant experience at least 3 years. All applicants need to provide verified copies of qualifications, a current CV, 3 respected referees and their contact information, plus a letter from your church minister. Closing date Wednesday 15th June 2022 at 4 p.m. Please address all applications to the General Secretary, CCCS Central Office, John Williams Building, 5th floor, Tamalingi Apia. Whawhetai, Reverend Mama Tautau Whau, Whailo Tusiawao e Whakasa. Yes,
Tausanga Pomua Tula Imane, e vai o le faiba, Tautoi o Nuurei, Alabaiane, Tausanga Pomua Tula Imane, e vai o le faiba, Tautoi o Nuurei. Simale fia, Leia so manuia, o manua paparo fasilo manga, e fa pozoina I o wanga, simale fia, Leia so manuia, manua paparo fasilo manga, e fa pozoina I o wanga. Fia, Leia so manuia, manua papalo fasilo manga, e fa apozoina I lo wanganga. O manua papalo fasilo manga, e fa apozoina I lo wanganga. Samoa, la Samoa, faamua mua le atua o ia o lo ufa'avae. Ao mai ni pua puanga, fa'amalo situ maupea, o te alofa ia te oe la Samoa. Talo Samoa lo ua tunu upelele ang
pese atu mafamatala lo matamofi ele mafaya upuna famatala uanu merata sifo ioe ile Pacifica la Samoa la Samoa Amua muale atua oia olo ufaai ao mai ni pua puanga faamalo situ maupea o te alofa ia te oela Samoa. Ila mo mika ngai Wa fa fonga le tro ma wa mai boa ya I fa fi fianga se so le fe me se ni so falinga e pe ona fa ilo atu lungo le tatu wala hata ya me nato le wa tatu e fo le si ul tatu klaba famia tu mo so fo u malava wa famna tu nei le so famia tu fo ya ila to lo fianga my anniversary ia fa pe fo ia le wa tu fa tasia ya po la lava fa bo lo to yai ya ngale ya tu le to e me se lava ya onisio kalesia lo fiangai ma umsanga ya pe foi la le e kalesia metisi vaimoso ya ngale ya tu le tua ele fa boy pe ona fa vai le so tao ma le freely mo le telo faanga ele tama malolo ya si mamao
ia whape fo i le whalo ma le inga toa ta pena fo i mo lefa mo mo taua. Ia, anga le fo i le tua i le Tapuaiga, whaafta iatu e tātou sponsors, tau tua le MCL, tau tua le SOS, ia whape fo i le Papa's Instant Koko, whaafta i tele mo le langolangoina o le polka laba le rei o le Suluaulama. Aone ngali atu oe, tān fito e mai moa, ia i le tātou polka laba le Samoa taunolongo, a whalavalu. O le whaafonga mai maftamai i le whapoponga o le tān polka laba mo le soa le pule. O leo le amari umai eil to wha olo le whionga le ministau ngā ruenga, e tali inisi o mata upu. O le la walungai tala noanga, ia matustusinga le dei taimi, e le ngātai saborei, e whape fo i e tunoi. Mau, a walani MCA, i le awha le valu i le pōana nei. Ai manato le a sau whanua lo mātou wa. Na fo i se leo pāo papa le whaafunga bawa le tudou, malu ave whale lo whina ngalo. Tātou whaila i foi, sa sol le maha yaso, ia manu tele i na lava lau whasau saunga whaaftai e tātou sponsors, lo tō wanga le whaiwhaipea, i le aso ma le aso. Whasoifo ia, manu ia le pō, tō whasoifoa.